given under his hand, and the public seal of Samoa, signed to Maleli Fano Valiat Toa Solowi II, head of state. E ata ule avatele ma le whaalolo o te tapai lau sunga i le whawhenga inga, lau sunga i le toina i le whatu le sā, mo le amataina o le nei sauninga e le tatalo. It is now my duty to welcome Reverend Elder and Fatu le Sā to lead us in prayer. Lau whionga i le toina. O le a tātou tāpua i le atua. Whio mai a le atua le tamā, whio mai a le atua le alo, whio mai a le atua le nganga paia se whaamamalu le tāpua i ngā, o le loto whatai o Samoa, i le Faamanatuina o lona ono sifuma le whātausanga. Amene. Nai pūlava mai le tūspaia, e soto i lona tāu pus fulfitu o lona whai pus fullima. O na whātua i le mose le whai taulanga ma whaingoa ai o le li o la utanga vai o ia. O le mea mua e ao i na tātou manatua o le tusio e soto i lona winga moni lava o le ala i fafo pe a whaumi e tusa ma le tala le tusio e soto o le ala i fafo mai le polonga o le wheau na utatele o le tusio e soto o le atua e le fia e wha polonga e le tasi tangata po nisi foi tangata la tau te wha polonga nisi tangata pe o wharau. A whaia iei se mea e siri atu o na mana umia. E le ngata o le Faamanatuina o le wono sfu whātausanga. Ma le angai le lumanai. Ia whaamaoni o na tausisi lo whawai. Whaatino lo whawai le whisota inga ma le atua siri ese. Samoa e whawai le atua. A wawa tau tonga tutusa lelei. Ma le ingoa na whaingoa ia mose le whatawhai taulanga. E na ua maua malo. Taru u ngā lima whaatasi, lima whaatasi. E pei ona whai e mose a rona mahuro. A o tau Iosua le taua ma tangata o Israelu ma le nua Amaleka. A si ilunga lima o Mose o malo Israelu. A vai lima o Mose o whaia ina Israelu. Se ia o ina whaile ngā ruenga a rona mahuro. Tau filunga lima o Mose. Se ia o ina manu malo le taua. Ma whaatu ai e Mose le tanga vai. O le whatawhai taulanga. O whaingoa o le atua o le tanga vai. O le tanga vai o le saura tonga na maua mai le atua na fua mai i le toto na masa le tāmau le atunu saili na ia maua le saura tonga ina ua maua whawai le atua Samoa wa iloa le lei e o matua a ua mawai na paula valea o le ala e ma whai o na lawe ai Samoa i taimi utinga ai le malanga whaare whātua tua o le atua whawai ai Samoa o suena o fue o suena o ngā taifale whainga tā mawesinga e pei o le tātou iloa a o tātou iloa le ita ma le tau i masui o le whasio tangata maisi anga sala o lo whai Samoa o le tualano o le tusipaia tātou whamoe moe na o le atua lava
le tali o le atua o lo tātou tangawai. E le mawhai e se tasi o na whaase se upu le tuspaia. E o mai aso e malili ai le alofa. O na ua tuputele le ami o le anga. O le atua pure au maona awanga le lei. O le lawe ai leo Samoa, anga i atu i le lumanai, a wā o tātou i loa. O tātā te tele le amio o le fili. I o whamano losi i tūri vai o vai vai. Malima o angangase. Let us pray. Lord God Almighty, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, bless this nation of ours, Samoa, as we celebrate its 64 years of freedom. Bless each and every one of us in this place, and bless Samoa abroad. We ask all this through the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Whaftai atu i le sunga i toina na sunga i whatu mo le upu fola meise ia o talonga tom tawina i whamoe moe le tunu. I have the honor to invite the head of state and our fionga i le amo malu o le malo tu i maleli whano vale to a suala uvi le lua mo lau malelenga. Lau sunga le taitai o sauninga. Lau sunga le whaifi autoina en whatu le saa. Le paia o taitai o e kalesia, kerisiano, whapea le au whai ngā luenga tatofia le atua. Au toa fionga i sui o le fono o sui tofia. Lau fionga i le li pale mia ma le kapineta. Whapea minsta langolango. Lau fionga i le fonga fitalai masui malu uma o le fono au whaitu la fono. Lau fionga i le whaamisili ma le vasenga o le whaamisinonga. Your Excellency, the Governor General of Australia, the Honourable Prime Minister of the Kingdom of Tonga, the Right Honourable Minister of Foreign Affairs of New Zealand, the Honourable Speaker of the Parliament of Fiji, na o fionga i le ulu o Tokelau, sui o le malo Amerika Samoa, na o fionga i le Lieutenant Governor, whapea la o fionga i le Presidente o le Senate, ma la o fionga i le fonga fitalai o le maoto sui, the Pro-Chancellor of the University of the South Pacific, members of the Diplomatic Corps, Paurulunga matanga luenga mafalapo tonga al malo pisinisi malevaenga tu maoti. Papea le paia maulunga o Samoa ua e mapapa ao il malai o le fautunga tangi Samoa itia a le fafonga tapo i mai foi le atunu i maota malawa i Samoa papea foi matunu mau. O le palavalea wa ainga matama, o tama ma ainga, tu mua mapule, i tu au ma la taua, ainga le tai ma le vaa o fonti. O paia foi le faleanga fulu, ma le nofo a maupu, masua ma le vai fanua, o fo mai tu langi, i tu au ma la taua, sa ole ma le lau niu sa lua,
Ai tainane pa ia le mautusa. Wale a fio o le la au na matasi. A fifio fa atui, kalala tai tō ma upu ili manua tele. O lea ua whailo lupe mua o le tae ao ma le asu. Se mua i tapu iai, sa o le tātou wā tapu ia o le tātou matai sili le langi. Ua malama fōi i lungalu te tongo ae o maalama o le nei tae o fōu. I le ala se ae o le tū te whaitoa. Ua tālanga pāsina fōi le nei tae ao mātanga o fie. Ina ua fua le langa le mao manu. Ma to pule le atua silsili ese. Ua tātou sile whaiai i a tātou manuia. I le Faamanatuina o le ono sfuru whātausanga o le tātou Malo Tutoatasi. Tātou mua ia i nā mua ia ma whasa o. Ua o se aso i te tau ono leo tele malanu i le whawhitai ma le whamanu i le atua. E mana tuai o tae o ia tua o wai le ngalona i o tātou tua a ma taitai. Sa i lia ma whina wina o le tātou Malo Tutoatasi ma le saolo tonga. Lea o tātou ai nei. O se tae o fōi e whamauailu tātou lotonuu, loto a inga, ma le mawhanawhana o le soifua sa ili malo. E toi whawhanguai na ngona le lei, e peo na ta oto i mātango fie, le au o le whamanatunga, o le tātou tutoatasi o le nei tausanga, e whapea. Samoa uatasi, mo se amatanga fōu. Samoa uatasi, mo se amatanga fōu. E whapine le au le mo le mau le fionga le atua. Lo whapea mai. Whauta o le mea matua le lei mo le mātango fia lava. Pea anu nofo whatasi lava o uso. Aise a. Ua o le sootanga mausali lea o le mapoponga o le malo. O le taui lea e maluai nuu ma fioanga. E popo ai le ka le sia. A o le so papa o suli ma whanau o le atua. O le maua Samoa, a whai poto, e poto a whatuat. A whai e to ese anu poto. Ai lautua mea uma i le amana ia, ma le osi o singa o le tātou wā, e tausi ai i le alofa, i le whaaloalo, ma le file mu. O le aso, o le na o se whamanatunga o le tātou tala whaasolpitu. Ai o le aso fōi e tuto ai le whatu mo le lumanai o Samoa. O le ale uinga o le amau. O tupulanga na lo baoa, ai tena i alo ma whanau o le atunu. O sangisangi ma awai mai le nei tae ao. Pei o ne tātou moli maina. O i lātou ia, o le a teu whatuina le tāua o le nei aso. Na whapale ina e le atua Samoa. E a vea mauluai Malo Tutoatasi i le vasa Pasifika. O i lātou fo ia e whaawawina o le tātou Malo i le lumanai. E sua i le tuli, malongo le mawhauwhau. Samoa e, aua nei ngā. Aua nei fiu e whamanatu le nei aso. Wao nei e pouai a tae au. Nei ngalo yola le afua o le tātou tofi. O na tangi e le o le fatu ma le le. Wharai le tātou tua lo whawai ai le tātou malo. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. O ana le se anoa, na taita inga mamana, malona alofa tu noa. Ia e fua lo tātou whaiva. O le mea lea tātou te whaafoia tua i pēa ia te ia le vi inga ma le whamanu. O wā o ia o le atua o nanafi, o le aso, o tau, se ia o i le whamamau. Taita ia o e kālesia,
Whapea le au whainga luenga tutofia le atua. Wha malo te talo. Ma whanono manu. Mo le file mu. Ma le manuia o Samoa. Lau fionga i le li pale mia ma le kapeneta. Lau fionga i le fonga fitalai. Le fono faitula fono. Whaptai lo autofi tai tunga i le taitainga. Ma le whafoina o le tātou malo. E moli foi le fa malo le fionga le fa mission sili ma le basenga o le fa missiononga a walo o to wala wina ile fa ngaluina matanga luenga ma fa la po tonga uma le malo pisinisi ma fa la po tonga tu oti ai mese fono fa vai le pule ma malu ali ma fa pule ma le ma AVS o fioanga ma la fanga fa pele tunu atoa pa ftailo to sauta ua ile atina ina o se tatu tunu ai mese o le puipuinga tatu tangata o tatu tofi ma mesina mo le tatu se so manga ina ia manuia masaunga le mu e mana tu foi ma le loto fa ftai sauta ua malo ma tatu paanga lo so soani mai pe i por kalame e manuia i Samoa Whaafitai leanga le lei. E fia whaleo ina fo ile wha malo ma le whaafitai i o tātou ainga ma uo. Lo papa au i atunu ma mau. Whaafitai le alo lofa mai ma le tautua atunu. E malu e le nei whaapot potonga. Whaapea le atunu. O ati na e mga luenga lei uma ua whaia o na tātou whaatinoina. Ia fusia lea e whai mawi inga ma whane tanga i le atua pule awao. Wa e mai a te ia mea le uma a toa ma whamanuianga uma. O le tatalo, ia tai ana ina pea e le mana o le tātou atua le wholaunga o le tātou malo ma le anu. I tai malu ma le afuasi si o le ngātai whale. Ia bea foi le autu o le Faamanatuina o le Malo Tutoatasi i le nei Tausaga. E whai mawhetu whaatonu folau i le sao Samoa nei mātai au. O le polo inga Iesu ino le awhio i le langi ia o tou whealofani. Ia whamanuia tele le atua i tātou malo whaalolongia ma le nei potonga mamalu Whapea Samoa au. Ia manuia le Faamanatuina o le ono sulu Tausaga o lo Malo Tutoatasi Samoa. Soifua. Distinguished guests and the people of Samoa, we gather today as a sovereign nation to commemorate the 64th anniversary of our national independence. This historic milestone is a time for profound reflection and reverent remembrance of our forebears. The traditional leaders, elders, and pioneers whose unyielding vision, courage, and ultimate sacrifice secured for Samoa the right to govern its own affairs. The foundations they established through faith and determination remain the cornerstone of our country today. Their enduring legacy serves as a guiding light for every generation of our nation. In reviewing the history of our country over the past 64 years, we recognize a journey defined by resilience and collective hope as Samoa experienced periods of prosperity as well as times of significant national trials. Through natural disasters, economic challenges, and global uncertainties, the spirit of our people has remained unbroken.
as we have consistently drawn our strength from an unshakable faith in Almighty God, devotion to our families, deep reverence for our cultural heritage, and our sacred covenant with one another. This enduring foundation brings us to the core of this year's celebrations, encapsulated in our national theme, Samoa United for a New Beginning. Samoa United for a new beginning. A new beginning does not mean we diminish our history or forget our origins. Rather, it requires that we carry forward the deep wisdom of our ancestors while decisively embracing the responsibilities of the future. This calls each of us to renew our commitment to the fundamental principles of mutual respect, service, compassion, integrity, and our foundational Christian faith that define our identity. Unity has always been the ultimate safeguard of our national stability. It is woven into the fabric of our daily lives, within our families, our villages, our churches, and our communities. It is the collective spirit that enables us to stand resolute in times of adversity and to rejoice as one people in times of success. In this era, maintaining that national bond is paramount. Our world does not stand still. Every day brings shifting realities, from the reach of new digital tools to the impacts of a changing climate and pressures of a global economy. These movements bring both new doors to open and serious hurdles to meet. Meeting these changes cannot rest on the shoulders of the government alone. It calls for the hands and hearts of every single Samoan. It demands the shared dedication of our leaders and people at all levels of our society, the wisdom of our elders, the innovation of our youth, the industry of those working our lands, and the enduring loyalty of our diaspora. Our young people stand at the absolute center of this new chapter. As the future custodians of our heritage, we have a collective duty to invest heavily in their education, support their diverse talents, reinforce their moral values, and provide the stable frameworks necessary for them to flourish. In securing the advancement of our youth, we ensure that Samoa remains a strong, innovative, and confident nation. As we look toward the horizon, let us commit to building a Samoa that is prosperous, fair, and sustainable. We must strive for a society where every citizen has an equitable opportunity to succeed, a country that fiercely protects its environment for generations yet unborn, and a state that unswervingly upholds the principles of justice, peace, and good governance. On this Independence Day, let us reconfirm our promises to one another and to our country. Let us put aside division and embrace true cooperation. Let us replace distrust with mutual understanding. Together, let us step into this new beginning with confidence, hope, and clear determination. The Holy Scriptures remind us of the power of unity. In Psalms 133, verse 1, it says, "How good and pleasant it is when brothers live together in unity." In the spirit of national unity, let us offer our humble and heartfelt thanks to Almighty God, whose divine providence, abiding grace, and unfailing protection
continue to sustain and guide our nation. I deeply acknowledge the vital role of our church leaders and clergy across all Christian denominations in Samoa. Thank you for your daily intercessions, prayers, and steadfast spiritual leadership. I extend sincere gratitude to the Honourable Prime Minister and the government and the Honourable Speaker and members of Parliament for your leadership and service to our people. I also acknowledge your Honour, the Chief Justice and the Judiciary for your steadfast commitment to upholding the law and preserving justice in our land. I commend all government ministries and corporations, the private sector, the business community, and the wider public for your collective contributions to the development, security, and well-being of our country. To our development partners, thank you for continuing to work alongside our government and people in a spirit of mutual respect and trusted collaboration. To our distinguished guests who have traveled from near and far, we are deeply honored by your presence and thank you for joining us in these celebrations. I extend our heartfelt appreciation to our Samoan people residing abroad. Thank you for your unwavering support, your sacrifices, and your enduring love for your home country. Finally, it is my earnest prayer that the abundant blessings of Almighty God shall continue to rest upon our beloved nation of Samoa and upon all who are gathered here on this auspicious occasion. May its divine wisdom continue to illuminate our path and guide us faithfully through every chapter of our journey. May the observance of this 64th anniversary of independence be marked by peace, harmony, and enduring prosperity. Soifua. Whaftai atu I lau whionga I le au mamalu, mo le lenga, ia o le fau o tōl matu palpala I le tāpo inga ala mauta lea, e whapea fo I le tāpo inga Samoa. O le sisi na e o tanga vai, o le Malo Tutoatasi o Samoa, e pine ei lo saulotonga, ma le pūlenga na tui na mai e le tua e whafoi ei lo malo o lo tofi, o le asaunia, e le whionga I le tapau whaasina, e whionga I le sui o le whono sui tofia, sunga I le mali atoa, mo li le lua mali atoa. The hoisting of our national flag will be conducted by the Honourable Member of the Council of Deputies, e sunga I le mali atoa. Can I caution our guests and everyone gathered on these grounds that there will be 21 gun salutes to be fired from the cannons as the national anthem is being played by the police brass band. Please note that these are empty rounds made especially for ceremonial celebrations. E whaelo atu male whaaloalo a o sisina e le tangawai o le Malo Tutoatasi o Samoa, ia maletina o le fua, o le a whapapaina tātou whanawhanua e lua sepulutasi, e whaelo ai, ia le mawalunga, o le aulia e le tunu o lona Malo Tutoatasi, le ono sepulufatu sang. Ia mai wala watu ina ia tautuana, ai mesia tātou whanau. Ia, ai mesia ia I lantou I eini tūlanga I ni ngasi whaipitoa I whale tonu. Ia o a whio atu, ia le whionga I le sui le whono sui tō whia, sunga I le mali toa.
mo le tuina e o le tangawai o le Malo Tutoatasi o Samoa. Nya mai aloa ia ona fou mai lo leo le tatu tu savali falo ia ule tau fia na ifana wa onga il tau le nei ia il fia le fou mai le tu le lao le leiri nei tau matango fia paulo ia e fa solo mai lo tatu solo o te tapa mal falo le pai el mota ina io tatu tutulai mo le tu inae o le tangawai o le Malo Tutoatasi o Samoa. Please be standing for the hoisting of the national flag of the independent state of Samoa. Ua mai mo fonga le mano le tsatsua juru i le malilenga yana mano le malo e pei ona mai mo ma fa fonga mai le mano le tsatsua juru bitai ia o le ua afio atu le sui le fono sui tofia e le sunga le manintoa moli ia mo le tuina e o le tanga vai o le sao le tonga o le Malo Tutoatasi o Samoa ono se fumo le fani tanga ia e pei ona Faamanatuina mawhaiaina i malai Samoa whino se fumo ono whapapaina ia o whanua koi e walantu i le manu le Malo Thank you. Please be seated. Aftai a filmai de pai o valaudia. Ia o leu o mautua tu ina o tangawai o Malo Tutoatasi o Samoa fatinoina le sunga le mali toa e mai ai le talunga ia wa tapena mai loa o tatou solo faalolo taita ia mai ele tulai faalolo le malo so mai ai mal fai le pu ia ona fa so mai lele tatou committee ia so mai foi le malo o le fa so ina mai o tatou savali. Esteemed guests, ladies and gentlemen, that completes the raising of the national flag of the independent state of Samoa, the ceremony we just had this morning. Next up is the march past to be led by the police guard of honor, closely followed by the police brass band. I see that the Australian Navy band is also joining us, and also the Navy from the Royal Tongan Police. Ia ona fa solo mai ele o tatou savati. La fortuia tatou committee te vasa mfanaya ma tatou tausala fa sala lau o lo tou lau le nei ma le fa lau. O leo o tatou iai le tatou savali fa alo le nei tai au Samoa o poto
Waonga whalapu tona ma company ia o lau savali whaloalo lo fia o le oli o le pati wa e au lia lo ono se furu ma le Tausaga ele nei Tausaga o le tatou savali whaloalo tai mai malo le malo so mai ai le tatou malo mai tonga e mai se o le tatou nevi mai au se talia so mai lea ma whanau aonga I tautuana ia tātou whanau aonga e whamua mai. Sauia! Ia na wanga atu fionga ile sui komsina avam sanga le atawa e mai se foi ya salilo nomen ya la ua la taitai mai ya mai se foi ya sunga ya ngal mana pali ya le wo fo mai taitai ya le tatou savali ile nei taiao. Distinguished guests, ladies and gentlemen, parents, teachers, brothers and sisters of our nation, of beautiful Samoa. We welcome you all to our Independence March this beautiful Monday morning. Please sit back, relax, and let's celebrate the independence of our country, beautiful Samoa. Our very talented police band and the Ministry of Police Prisons is led by the very handsome Acting Commissioner Afionga Leatawa Faamasanga Samuelu. Apa se pati mai tato malo faftai. Ia o le vainga lea I le mawhai o na whangaloina I Tausaga uma I le nei taimi o le Tausaga le Faamanatuina o Tutoatasi Samoa Ia I pefo na iai le nei Tausaga lo waso whanau ono se furu ma le Tausaga le mamao na au mai e le atua le wholaunga Samoa le ua tau mai le ono se furu ma le Tausaga Ia o le ua whau mai le sa sunga ya Faamasanga le atau Samuelu na salilo nomen ia sunga ngalu malimana pali lo taitai atu ia so mai itua sunga ya wa ia sei mai se patele onawa fa alo mai malo le malo Whawhetai, le rei titi rau tau sao, le tau saino le ono sifuru ma le whātau sao, tātou tunu. Ia sasau mai ai tua, ia o le whaili, roa taitai mai e le tamaitai, lau mata me arofa, ma le sunga taitai whaili, tau le reo sumai, tawita, tu. Standing over watch over our communities, please welcome the Ministry of Police and Prison Services.
They serve with courage, discipline, and commitment, protecting communities, serving Samoa. Ladies and gentlemen, the Australian Federal Police and the Australian Defence. Malo from the friendly islands of Tonga. Malo Tutoatasi Tonga, let's give them a round of applause, ladies and gentlemen. Malo Tutoatasi. Angaturi, sabali may nalotonga lang sa país, ya soma ya chua. Sabali ole tuleno ole sinemu, para de lado para José. Ya ole sabali ole tuleno sinemu para de lado para José, lado el pequeña. Yo al consino sinemu para de lado para José. Saludazo rapu peso de mama. Pase puro le numero al salvali. Malo afia yeli macam-macam sinemu. Mata ya pole new recruitment to all honor. Roda ya sabani ya fionga ni komanda na waonga ya la fionga ya mapusua keleta samania. Maisho ni taupo songaniti ya ola tutawani ya sanavai. Romo mun kite chua ali sinemu ya patu simai na wakala mai. Behind, how about a wonderful applause to our Loto Tamafai. Vasai lava mole aunana matanofie, sumakulia onga, papel kaya onga. Pati mai pamon mole na onga Loto Tamafai. Vai uma de para mais o pastor sai, pastor uta, para estou a cai para a alma, mas foi a alma mas diz mais cai para a alma, quando tu sai para a alma. Quando uma de cena de estar no por pai pule a ama no meio por vai Ana lupi número 2 no vai é número para mais quanto você vai participar para entender a entender pastor uta para sul pro Tausaga. Next up is our primary school, combined school all the way from Auckland, New Zealand, led by Principal Christina Patea. Total of 22 students, 6 teachers, and parents. Malo Tutoatasi, thank you for coming. So my primary school. Thank you. We'd like to welcome Falifa Primary School. Led by Ms. Mesefa Sula, 8 teachers and 225 students. Pamalo, Tutoatasi, Yawapiona, Kudaonga, Papea, Kayaonga.
Ana mai luma ni pale matapata mbele tatu Malo Tuatasi Malo Tuatasi School. Malo Tuatasi Primary School, we welcome you under the direction of the principal, Ms. Tausaga, 4 teachers and 169 students. Malo Tuatasi Primary School. Pakai tele tuwe patapati kuna kanal tambasa mayana tuwe unaoni Faamanatuina matia awali no watu Faamanatuina so Malo Tuatasi And behind us today, we welcome St. Paul's Primary School, St. Paul's Academy, led under the direction of the principal, Faamanatuina, and our wonderful year 8 students and teachers. Thank you, students and teachers, for celebrating today with us. We welcome High School. Thank you and welcome to the beautiful islands of Samoa. Thank you, Lincoln High School, for participating this beautiful day. Established in 1957, Georgetown School has given a round of applause for wonderful little children tomorrow's future. Malo Tuatasi. This is our future. George Pound Primary School, Malo Tuatasi sungai whaiaonga sungai eri pule ia meisho whaiaonga ma tātou whanau ele ngalo nei asu te utau whanau Tuatasi. Robert Louis Stevenson. We welcome Robert Louis Stevenson. Every child marching today carries a dream. Every dream is the future of our nation. Let's give a hand of applause to our young ones. Malo Tuatasi. Ia ole aonga tūlanga luana Robert Louis Stevenson. Ia ole naua whairo lantou sao le lantou wharo. Tuatasi tele mo le whamarianga. Wāra tātou Tutoatasi. We welcome. Yo, lewa fo mai le tasi o tatou waonga tele lava a Pia Primary School I Malifa o se tasi o waonga ua lewa o na iai Samoa I le taimi o lona Tutoatasi. Yo, lewa fo mai ia I le nei tae au mo na natou savali whanau waonga na lo ata fia talo I lunga. Tuatasi, Pia Primary.
Faftaia Primary School, under the direction of the principal, Ms. Falisela Luono Mikaele, 30 teachers and 1,145 students. Ladies and gentlemen, how about a hand for Apia Primary? Malo Tutoatasi, Faftai. Patele Molaonga Apia Primary School, Tele Foyo Tamali, Failaunga Nauina Ilene Yaonga. Yeah, now fast solo tulawa. Fast solo tuatatu le ya masenga ya na mulimuli atu ile masenga le matamai tai fa yaonga fa fitai pe ona fa atu tasi ne yaonga uleva mai taimi on tato tutoatasi ya ranga mai le tuma lo le va tasi ofona ti tai le fanga loa primary school Malo Savali fia Ileonos Fulfa Tausaga. Faftai Talefanga Primary, under the direction of the principal, Ms. Eseta Lotialii, 3 teachers and 83 students, all the way from Talefanga. Yeah, say Majabat Party Faftai Tele Tamaiti. Ya le vai tasi mai fon Malo. Ya na muli atuai. Ya li matamai tai fa yaonga. Ya maise ya o le tanto tu Malo. Le va fon ti Faftai lo to sao. Ono ful fa to sanga o tutoatasi. Ya ngai mai foi le siaonga mai le va fon ti na Fangaloa Primary School. Good morning, London Preschool, under the direction is Lawese, 352 students. Thank you so much for joining our celebration this beautiful day. Malo Faftai Lona ya ilo to sao. Yeah, Amu Academy School in Pesera. Amu Academy is a private institution or primary school under the direction of Mirafuyai Fonofiliota, 16 teachers and 372 students. Thank you, Amu Academy, for gracing us with your presence this morning. Fafetai Amu, ya olo to sao foi le ni Tausaga na esa vali fa alo I tia fau. Falevau Primary School. Yeah. Falevau Primary School is under the direction of Miss Siliana Fa'alongo, the principal, with 6 teachers and 160 students. Thank you, Falevau, for attending our walk this morning. Ma na ia le faalo Falevau faalo ilalo fasailunga ata la umanifia Malo fa tai la lo fa Samoa Malo Tutoatasi fa tino no no spulman fa Tausaga. Ya da taonga le Kalesia Toliko St. Teresa Primary School in the Pea. Ya le wanga mai ya tai mai tamai tai sa sungai fa yaonga ya mala tamai tai maliore Primary School. St. Teresa, the Bear Primary School is under the direction of Sister Maria Tevanga,
Thank you for coming today. You all look so beautiful. Ia whaftai Senterisa. Ia lewa so mai ai Malesi Savali mai le va foi fonti. Sauano Primary School. Alo mafana ula iti. Ele whangaloina rene ia sona e Savali ai. Itia whau ilona tutoatasi. Thank you, Sawano Primary School, under the direction of our principal, Mr. Luono Sione Aufala, with 3 teachers and 91 students, all the way from Sawano. Ia whaftai chere Senterisa. Ia mana ia le whaaloalo. Ia nena wanga tu Sawano Primary School iluma maotoli. Tanto whale nei ia lau wala ulia. Alo whaftai se pati mai le tato mauta ia onai whanaua whalia ranatu whaaloalo le nei taiao. Ia so atuai Vaimea Primary School. Vaimea Primary School, we welcome you this beautiful morning under the direction of our principal, Pesta Aukuso Walesi. This is another large primary school here in Samoa. 25 teachers and 1,118 students. Ladies and gentlemen, how about a hand for our beautiful Waimea? Vaimea Primary School le au le lei o li matamaitai whai aonga ila lato tōninga malo whawhitai. Ila au tawina o tatou whanau o le lumanai o Samoa ina ia toi maua fo ila siono se furu ma le whātau